Provincia Omasuyos, municipio de Ancoraimes uksa tuqita, jilata Ernesto Quispe Apaza, jupasti ex central agraria, ukhamarakiwa jilata, aruskipt'añäni, jilata, waliki purt'anta arunt'asiñäni, askayp'ukipan. Walikiwa kullaka, kullaka Juana, arunt'asiñäni. Waliki, purt'anta. Purinsma, hermana Nancy, arunt'asiñäni, askayp'ukipanaya, taqpacha jilanaka, kullakanaka, Ciudad del Alto, ukhamaraki los 20 provincias y los nueve departamentos del Estado Plurinacional de Bolivia. Na kullaka purt'aniwaytwa, arxat'iri kunatixa coyuntura actual, jichha pasasta eleccionaxa ch'akayxiw, aka domingo purinin, ukatakiw arxat'ir jutawayt kullaka. Waliki jilata, kuna amtäwinakampisa purinta markachirinakaru qhanañcht'añäni. A ver, kullaka, qhanpacharun janayaxa presentasijaw, ¿no? Nan sutijaxa Ernesto Quispe Apaza, Carza, provincia Omasuyos uksat yuriritwa. Ukhamarakiw cargonaks tukt'aniwat uksata, ukhamaraki aka Ciudad Altonsa irnaqawayraktwa como ex ejecutivo de FEJUVE del Alto, kunapachatixa aka Jeanine Áñez purinkänxa, un presidente golpista qhanaw, ¿no? Uka tiempo 2019, 2020, ukapachanaka nanaka wal sufriwapxarakta, hasta persecución política ukatjan. Ukatwa nayawa carcelar mantawayta, natakiwa Arturo Morcilloxa mä mandamiento de aprehensión apsuwayi, narux sapxituwa sedición, terrorismo, atentado contra la salud sasina. Pero janiw ukhamäkän kullaka, nanakaxa munapxayatwa mä gobierno utjpana legítimo, ya, elegido por el pueblo, uk nanaka munapxayat, elecciones que se elija en 3 meses, los 90 días, uk maypxayat, ukaw juchana, uk nanakarux, narux carcelar apantawaytu, uk nanakaxa lurawayat, hermano. Ukatwa aka Luis Arce Catacora mantaway, hermana, ukat na presentasiñataki, kullaka Nancy, ukhamaraki hermana Juanita, y nayaxa purt'antakarux kullaka. Waliki jilata, jichhasti kamsnasa aka partidos políticos ukanakat kunsa amuyt'sna, askinjamakiskiti, janicha, khitirusa aka domingo urunxa chhijllawinakansa yanapt'añäni jilata. A ver, kullaka, kunats Bolivia markaxa ukhamapachatan, ukna sikt'as, Tomás sikt'asirapachata, taqpachan jilanak kullakanak. Kunatsa 50 años de retraso, ukhamatan, o 70 años de retraso de otros países como Europa y América Norte y como Asia. Jiwasanxa janipi suma utjitix. Jichhaxa, kullaka, uka pach partido ganar lurkänxa, uka k'iriki kut'ay munxarakix kullaka. Sasnanchitaxa Samuel Doria Medina, Tuto Quiroga, Manfred Reyes Villa, ya, Rodrigo Paz. Uka Rodrigo Paz, sapxiw lara, lara, lara. Hermano, disculpa, qhitata nayarun. Rodrigo Paz, jupaxa Jaime Paz Zamorano yuqapaw. ¿No ve? Ukat mä arun sapxixa tal palo tal astilla. Pero el ex capitán Lara, jupax saraski como vicepresidente. Hermana, ojalá que no termine tukuskaspati como David Choquehuanca, como Cárdenas de provincia Omasuyos Pampachani, traidor de Ponchos Rojos. Jay como so arxat'awaytu uka Rodrigo Paz uka tuqit. Ukat sapxinway, presidente es presidente, cabeza es cabeza, p'iqix p'iqipuniw, qhipat sarix saririkiw. Ukxaruxa Eduardo del Castillo, jupaw anchhita sarantaskaraki. Janak Eduardo del Castillo legítimo, kit qhanpacharun. Mä kutiw akapach programanwa parlt'awayapta Estatuto Orgánico de MAS-IPSP, ukhamarakiwa Constitución Política del Estado, ukhamarakiwa Estatuto Orgánico de Departamento de La Paz de CSUTCB, ukatsa arxat'awapxarakta, hermanos, ukampi debate utjänxa. Janiw jupanakax ukanakxa respetawaykiti, jupaxa como ex ministro, janiw respetawaykiti. Kunjams lurawaystu, hermano, nanaka uñjap. Jichhast ukat aka Boliviast apnaqstanist, janiw apnaqstanit, hermano. Ukat nax anchhitaxa uka arxat'ir jutawayta. Ya aka sayan Eduardo del Castillo. Ukxaruxa Andrónico, naya respetawayat wayna, mä p'iqini, suma apnaqani aka Estado Plurinacional de Bolivia. Jupaw futuroñapan, hermano. Pero aka thakinxa pankasawaypaka jilax. A ver, khiti jaqinakampis jupaxa sarnaqaski anchhitax. Uñst'apxitam, hermanos, hermanas, kullakanak, jilanak, sum ist'apxit. Khitinakatix mä partido, mä partido jalnaqapkixa, ukanaki pachpankaskarakix. Por ejemplo, sañan aka Soledad Chapetón, nayra sarnaqapkänxa, ukanakakiw anchhitax jupampix senadores, diputados, ukanakaskix. Jichhax ukax kunjams va a ser Bolivia apnaqstanix. Pues apnaqstanix kullakanak. Ukat a veces decepcionawayta aka Andrónico Rodríguez. Jupax uñt'itu nayaru, mä entrevista lurawata, ukatsa aka Andrónico, ¿no ven? Nanaka jupampixa marchanitwa desde Caracollo, 7 días al departamento de La Paz. Qawqhaks apaniptxa, a ver, sum nanaka apaniptxa, akar purintayaniptxa. Juparux nanaka wal sapxayat waynaw, jupaw futuro presidente. Pero aka descarrilasawax, puytkanit, hermano, qhanak arxataya, janiw yatirikti, janiraki brujo karakti, hermano, pero análisis político, así, digamos, a 5 años atrás, va a terminar peor que Luis Arce Catacora. Jayku arxat'awayarti, hermano. Ukharsti qhipaxarus kut'ikirakchi, Tuto Quiroga, Manfred Reyes Villa, Rodrigo Paz, Eduardo del Castillo. Khitinakati ukar votkanixa. Qhanpach pisichuymaspa ukar votirix, hermano. Jiwasar sometiña, jiwasar. Jupanakati nayraq sum apnaqaspanxa aka Estado Plurinacional de Bolivia. Jiwaspacha kutintam sasasnanxa. Jiwaspa yanapacha apoyt'irisan. Pero jani jupanakax apnaqawaykiti suma aka Bolivia mark, hermana. Uka arxat'iri jutawayta, ukhamarakiw. Ukat mä esperanza utjaskana todavía, Yone Fernández. Max Fernández, janiw jupaxa yanqha jaqïkänti. Aka pobrenakat arxat'iri, yanapt'iri, hospitalanaka, colegionak lurawayi, pisi jakirinakarux yanapt'ani. Naxa pachpampi kutt'anini, mä Fundamax ukhams apnaqarakixa, pachpa pachaniw, pero redes sociales uñjasktwa, yanapt'awayiw ladrillo, ukhanak yanapt'awayiw, jichhax kunarus puriwayi jupax. Ukhamarakiw yaqha jaqinakamp junt'aptasiway maynimpi, janiw seriedad utjkiti, mä payasjamakix jiwasatakix, hermano, jay ukham arxat'awayarti aka Yone Fernández. Ya, Eva Copa saraskana, uka jani kuna parlins ukampix tiempos pierdsna, kullaka, ¿no ve? Jay ukham pasawayt, ukat, hermanos, kunatsa akax pastux, hermanos, aka Luis Arce Catacorax, hermano, hermano, naya ukham aka Luis Arce Catacoraxa, jiwasaruxa, q'alpi ch'uqhawaxsux, kunampi, a ver, primeroxa, Tribunal Supremo Electoral, ukham maya, ukharuxa Tribunal Constitucional cómplice, ukharuxa, Poder Legislativo, Ejecutivo, han hecho un pacto, q'al sometiwaxtu jiwasarux, hermano. Khititix parlawaykix, hermano, uka contraxa qhanarsuwaykixa, preso. Hasta mandat de aprehensión por instigación. Ukham luraway, hermano. Qawqha jilanakas, qawqhanis, a ver, carcelankaski, hermano. Derecho libre, ukaxa jiwasax parlt'asiñasaxa, utjañapaw, jan wals parlasiñasaw, hermano. Ukat arxat'ir jutawayt, hermanos. Jichhax elección jutxiw aka domingo, ¿no ve, hermana? Kullaka, jichha domingo janiw. Sí. Hermanos, sum amuyt'asipxam. Ukatna qhanpach sarawaya, ¿no ve? Hermano, nayaruxa janiw mä partidos gustkituti, nayaxa voto nulo uskuntawaya, hermano. Qhanpach, hermano, janiw khitis derechoxa prohibkitaspati, pero naya voto nulo. Ukhamaraki, hermano, khitinakatix sum entiendepchistax, hermano, sum naruxsapchistaxa. Ukham lurt'apxañän, porque aka voto nulo ukatix gananix aka eleccionanxa, este elecciones no tiene legitimidad. Qhanpacharun, janiw legitimidad utjaniti, ukham nax amuyawayta, pero la Constitución Política, hay artículos que falla, hermana, que falla, no está como debe ser, entiendes, pero, hermana, janiw naxa derecho estudiawaykti, pero ya tengo entendido kunjamtix apnaqapkixa Estado Plurinacional de Bolivia como poder ejecutivo, legislativo, Tribunal Constitucional y también como Tribunal Supremo Electoral, hermana. Ukhamatxa jilata Ernesto, aka voto nulo ukhampix janiti jiwaspach aynist'ayatsksna, aka votos blanco ukanakampix jilata. Kullaka, ukxa uñjañapaxa Tribunal Supremo Electoral. Uka uñjanix, según a la Constitución Política del Estado. A ver, kunatsa, hermana, aka elección purinchinaxa, ¿no ve, hermana? Qhan estanxa, janiw nayax acuerdokti, janiw nayaxa jupanakampixa, jani cualquier candidatompis acuerdokti, hermano. Ukat voto nulo lust'awaya. Ukhamaraki pasawasta aka elecciones judiciales past'awaytanxa, igualaraki pasawasta, hermano, pero janiw valisiyapkit. Uka Tribunal Supremo Electoral y a base de constitucional política del Estado, ukhara amuyt'apxi. Jilata Ernesto, Evo Morales sarantaspan ukaxa, ukaruti yanapt'asnan votonakampi? Hermana, a ver, ukat arxat'añan, hermana. Nayaxa, nayra pachaxa, waynaskayatpi 2020, 2003, uka maranakax kunjamäns, hermano. Nanakax yatitpi kunjamti sarnaqkaytan uka. Kunapachatix 2006 mantawaxi Evo Moralesaxa. 2008, ukhatpi ñas estabilidad utjapunirakina kullaka, jani khitis k'ariskaspat. Utjanawa qullqisitu, movimiento, taqiw hasta gant'asipxäna, utanaks utuchasipxi, programanaka utjäna, hermana, nayax amuyawaytu, ovejas cara negras, vacunos, programa de cuyes, viviendas, utjanawa, construcción de represas, medio ambiente, ukanakat utjana, hermano, ¿no ve? Utjana proyectonakax, ¿no? Pero, hermana, aka vidan jani khitis perfectokaraktant, hermanos. Hay una equivocación. Pero yo, hermano, a Evo Morales, respeto, también hubiera estado, yo hubiera votado por él. Porque no hay otro más que puede salvar nuestra patria. Ya hemos visto todos los partidos están buscando en su bolsillo nomás. Eso yo lo estaba viendo, hermano, pero nayaxa jupatix kut'anispan juparuxa, yanapt'iristana, hermano. Kunatsa jupaxa, pero uksañakirakiwa, qhanaw qhanañapaxa, porque jupaxa, uka q'aranakampirakiw q'al junthapisiway, ukampas involucrasiway, ukampi liskasiway, hermano. Pero jiwasakarux janiw oportunidad churkstut. Tal vez oportunidad churkstu, pero janiw sum apnaqawkit qhanpacharun, hermano. Ukna arxat'iri jutawayt kullaka, entonces aka elección urux kunakipaskan uk, hermana. Qhipurnak arxat'arakiñän, hermano. Jilata, parlt'askakiñän aka Evo Morales uksa tuqitxa, ukapachaxa qullqi utjänay, gas uka utjän, uk aljäntan, ukat qullqinïntan, uticha. Tuksutax jani qullqi utjita jilat, ukat aynacht'arus, aynachawinakarus purintaraktan jilat. Walikiw kullaka, sí, utjänaw petróleo, gas, ¿no ve? El Motún, el gas, después hay otro, pero sí, tal vez ha faltado, hermano, Evo, hay que ser bien franco también, jupaxa lurañapänaw aka exploración de nuestros yacimientos, lurañapänaw. Ukatxa, utjan, nataki walikiskän, hermano. Programas, digamos, ¿no ve? Crianza de cubes, ganadería, todo. Ha hecho planta de procesador de carne de llama, entonces, pero cosakiskan, hermano. Jiwasax na aprovechakaraktan, hermano, qhanpacharun. Jiwasaxa muntanxa, hermano, jaqitak trabajt'asna, jaqitakirak, a veces trabajt'as sapa siman qullq pakta, jay ukham costumbratatan, hermano. Pero nayax janiw ukhamakta, hermano, no. Nayaxa gustito, digamos, quiero ser empresario, quiero ser algo, quiero ser, digamos, yo quiero ser administrador. Ukhamarakichas, hermano, nayax trabajt'aystwa con planta de proceso de carne de pescados. Mä uru apanijawa, productos, hermano. Nasakan phayt'asinan kullaka, ¿no? Walispa, mä parrillada, anchhit. Sí, mä parrillada de trucha o de pejerrey, de kawkhansa ukanak uywaskta, jilata. Hermana, nax uywasktwa, tenemos criaderos en Puerto Pasuja, en Quilima, después Santa Rosa de Taraco, ukhanakat apanipxarak, ¿no? Aka Boli productokirakiw janiw, pero chikata jutarakiw aka peruanot, ¿no? A veces uka jilanakar-saxa, lurapxañän crianza de pescados. Jiwasaxa yaqha tuqit alasktan, jiwaspacha uka productoxa lurasiñasa, jiwaspacha uka uywañasa, aka Bolivian uka generación utjañapa producto, uk jiwasax aljayan yaqha paisaruxa. Janiw achawpach aljayantixa, ¿no ve? Enlatados, en chicharrón, en procesados. Jayna, hermana, arxat'away, ukar arxat'away, hermana, ¿no? Crianza de cuy. Jilanakax tiempo pierdsipix campon, hermano. Wakax wali ch'amaw ch'amjatayañax. Pä mar kimsa mara ch'amantaskix. Pero wank'uxa kimsapax suqsipasitxa, hasta khariñakiw. Pero jiwasaxa wank'uwaychxa, exportsnaw yaqha nacional, hermano. Uk piensañapa gobierno, ¿no ve? Un tratado de comercio lurañapaway, yaqha markanakamp, por jiwasax Europa, Norteamérica, Asia, ukanakar exporta, hermano. Carne de cuy es fundamental para salud, hermanita querida. Ukamp arxat'awañan kullakanaka. Walik, yuspagart'atätaw jilata Ernesto, jani chhaqasïtati, jutiri semananakansa purt'anikïtaw jilata. Walikiw, kullaka Juana, ukhamaraki kullaka Nancy, naya arumt'awayañ, ¿no ve? Arumt'awayaxa provincia Omasuyos, central de Ch'ijipampa, Comuya Machaquypata. Uksa tuqiritwa, uka jilanak taqpacha, subfederación Ancoraimes, provincia Omasuyos. Ukhamaraki distrito municipal número 7. A todos los hermanos presidentes que me conocen, revolucionarios, hermanos, un saludo desde parte del Tigre, hermanos, hermanas. Al mismo tiempo también a mi urbanización Jardines del Norte, mi presidenta es Julia Calizaya, que está ejerciendo como presidenta de la zona. Muchas felicidades, hermana, por el Día de la Patria, pero, hermano, pensaremos bien estos días de las elecciones y no fallaremos, hermanos, hermanas. Ya hemos fallado, nos han destrozado nuestro país, pero bien direccionaremos, hermanos, hermanas. Muchas gracias, hermanita. Muchas gracias, hermana.